Good morning, tanurtem. Nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Tanabang iba tebur tajung Deobar anepdang nenok den yangi otsü tatsüka lemsateptsü asoshi kü nem maongka iba ya agütsü nung kanga dang tenüngsanga tanü nenok den lemsateper. Ni kidang taküm nung atalokba otsü tatsüka nenok den lemsatepner. Taküm küm May ita nung ni COVID agi tonger mozü kidang amung mezüngbo ni bilem tashidak tilaka dang imra wara dang ata bilem saka ni doctor den oa check up asü, ta aser check up asüdang doctor-i ni COVID a ta putettsü aser ni hospital nung toa amungtsüsa aküm. Oxygen level 70 tashi drop asü, tangu mesashi teti aküm, aser oxygen agirang survive sütettsüsa hospital nung amungdang kanga dang tsübua bilemba ka. Mozü ki nung mejanga alidang, shirang yipten nung mejanga alidang, ni nung next nung, right nung, left nung, front nung, back side nung shirangertem, same COVID agi shirangertem angudang kanga dang tsübua bilem nia. Kechi asüngla tao nung kechi asütsü, asüng kechi asütsü, ni memetet, shinga memetet, Tsüngremi dang metet. Aser ni mejanga alidang, anepdang, asüyonga, aonunga asüyonga, teti temulungjang nung dang sarasadema aru, Tsüngrem nai ni kümzüka mano ta dang tamang yur, Tsüngrem dak dang tamang yur sarasadema aru. Aser anepdang sakdang kenkenbo tetsübutsüji, tao nung na mejangdang, ne indang right nung mejangsang to, nenok külemi sarasademer mejang nguogo, saka anepdang sakdang to, iba nisungba tobo sür tasümang bener aoba ni yamaji angur. To yamaji aonung külemi mejangtsü anepdang sakdangbo karbo tiamaka taküm tembanger tasümang bener aoba angur ta asüdang asenoka temulung ila küma adoker tsübua aiter ta yamaji arogo. Saka kanga dang tiaka Tsüngremi nibo kümzüka. Anogo aika masü saka just 4 days. Anogo pezü nü dang hospital nung amung, on the fifth day nibo kanga dang fast recover sür, hospital nungi atok atok ta aser kidang alua rest sa mozü mora akia ta aser tajungba küma adok. Ta asünung ni shinübaji nenok dang iba otsü, kinang otsü tatsüka ajanga asenok teti dang Tsüngrem dang sarasadema tatsüla, Tsüngrem dang sarasadema mishitsüla, asenok kechi aginer, asenok kechi inyakner, asenok kechi nüngdak ajakji Tsüngrem dang ashitsüla. Aser sarasademji kechiba tongtibang ta dang masü sa, sarasadem ajanga dang asenok Tsüngrem den relationship yanglur na. Asenoki akinübaji pai meteta lir, asenoki mashiyonga meteta lir, saka asenoki pa den jembitsübaji kanga dang tongtibang ta ni ibaji shiner nenok den. Aser sarasadem ta asüdang asenoki odang sarasadem ta asüba, plain sarasadem, odang tenüng agi sarasadem ta asüba masü saka ochi mulungjang agi tamang yur Tsüngrem dak amanga asenoki sarasademtsüla aser asenoki mishitsüla. Ta asünung dang asenok nem Tsüngremi moatsür. Aser asenok sarasademji pa tashi atur, pai angashir, aser pai asenok sarasadem langzür. Ni kecha balaka talangka jembia maotsü, saka ni yangi Laishiba tukong ka ajanga dang asenok den share süner aser iba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü ta ni yimlar. Yangi Psalms 23, asenok ajaki meteta aliba, teti dang asenoki amshia aruba Laishiba tukong ka, Tenüngsang Ken 23. Kibuba kü sannüker, ni kecha ya manüngtsü. Pai ni rem lanu rongnung mejangdaktsür, pai ni tzü tasüngtet anasa anir. Pai kü nüla süngzükdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung pa nüng atema anir. Hao, ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür. Nai kü tsükchir jakdang, kü madang chiyongtsü langpang renemtsür. Nai kü kolak nung tutsü mezütsür, kü marok mushia lir. Atangji tajung aser taochi kü arishi tepiyong kü sülen anidaktsü, aser ni Kibuba kidang teti alitsü. Iba laishiba tukong yagi ni tanur asüdang nungi iba laishiba yagi kü den jembia dang arur aser iba yagi dang ni guide sa arur. Ni atema kanga dang iba ya kanga dang relevant lir. Ta aser, asenok taküm liyong arudang, nenok ya kenübo ajangshitsü, taküm nungji tajung, tamajung, mechinger sentong ajakji asenoki ajurur saka, iba laishiba ya kanga dang jungjunga nenoki züngdangang aser shisadangang. Iba agi kechi ashir, iba ajanga kechi asenok den shiner ta asübaji nenokia jungjunga züngdanga, kidang züngdangang aser nenokia shisadangang. Ta kü taküm nungbo iba laishiba tukong ajanga kanga dang lesson tuluka sayur aser tanü tashi ni iba ajanga dang iba laishiba yagi kü den jembiba ama nenok dena jembidaktsüner ni. So, tanü yangi iba kinang otsü tatsüka aser iba laishiba tatsüka ajanga nenok den lemsateper. Amanger nenok iba ajanga temoatsü angutsü aser iba ajanga nenoka Tsüngrem den relation tajungba liaotsü amanger. Tsüngremi nenok tanurtem ajak maneni moajang, yangi kü o tatsükaji tembanger.